Yeah. Ganh yie ziux dangh ninh wuov nor. Wow, look at that. So beautiful. Happy New Year. Oh, look at this guy. Hey, what's up? What's up, Rick? Happy New Year. Happy New Year, man. Happy New Year. Hey, Hassan. Hey, hey, hey. Oh, everybody over here. KKS. Famous superstar here too. Hello, hello. Yeah. Wow, we got AK. Yeah, what's up, my man? Right, what's up, what's up? They over here sell beer here. New Year. Thank you, thank you. I'll see you later. Yeah, yeah. So ih zanc naaiv Iu-Mienh in America ninh mbuo zoux norm ngaanh, se wuov zornc zinh nyaanh daaih tengx mbuo horqc wuov, horqc saeng mingh doqc sou lo haaix, doix zuqc mbuo laangz zaangc maaih haaix nyungc ninh mbuo haih tengx yaac sai zeiz oc. Ninh mbuo se zoux, taux zoux naaiv mbuo nyei baengh orn, mbuo nyei siang-hnyangx norm wuic. Ninh mbuo zoux deix i buo nyungc oc. Liuz nor nzunc aqv, yie bun ninh mbuo gorngv deix waac bun mbuo muangx. Ih zanc naaiv IMA, Iu-Mienh in America nyei president, mv dauh naaiv vice president. Kaeqv, meih oix zoux haaix nyungc gaax gorngv? Kaeqv, treasurer. There's a bunch of people back there. AK, AK right there, AK. AK, meih oix zoux haaix nyungc nor? Volunteer, just like me, volunteer. Okay. Okay, you guys, and then you guys gonna. Baengh orn siang-hnyangx oc. Wuov, yie nyei mbuox heuc Dangc Wuonh Gaeng. Wuov mbuo heuc, wuov mbuo hiuv duqv yie mbuox heuc wuov Kietv Dangc oc, mv baac yie mbuox heuc Dangc Wuonh Gaeng oc. Benx zuqc wuov zorc nyei gaeng cingx daaih heuc Dangc Wuonh Gaeng. Liuz, yie oix laengz zingh yietc zungv mienh muoz yiem guei baav daaih caux yie mbuo horqc norm siang-hnyangx. Liuz wuov, yie jiex mingh yie aengx bun naaiv maiv wuov Saan Dorngh gorngv joux waac oc. I just want to say thank you for everybody that came here tonight. It's gonna be a fun night. Yie mv haih gorngv waac. Yeah, I'm gonna give it to Kat, my buddy Kat here, to help me say a few words. Thank you. Hey everyone, my name is Kay. I am gonna, for those of you who don't understand Mien, he's saying Happy New Year. Thank you all for coming. Because of your support, we are able to give away scholarships to students in this country and abroad. So for all of you that are here, please have fun, Happy New Year, have a good blessing. David, look for David. What's up, Kat? Hello, what's up? What's up, son? How you been? What's up, Scott? Hello, what's up? Yo, look at the hat. All right. Baengh orn siang-hnyangx oc mbuo yietc zungv. Happy New Year. Very honored to be here. We actually never practiced, but I think we'll be okay. Well, I'll be okay. You guys ready? Yeah? Okay. We like it loud, huh? Sorry. nyei nzung gorngv naaiv loz-hnyangx jiex liuz, siang-hnyangx daaih taux bun mbuo yietc zungv baengh orn oc. Laengz zingh. Thank you oc. Mbuo yietc zungv maaih buoz butv-cin oc. Baaux nzung daaih kuh muangx oc. Laengz zingh the Golden Generation. Give them a big round of applause. Did you guys enjoy that performance? That's just the first. We have two more coming, okay? Laengz zingh oc. Gorngv hnyangx yie duqv caux meih dorng jaax, yie gengh se longx hnyouv camv haic niaa. Meih gorngv mbuox yie se meih benx sieqv dorn jomc, meih benx haaix nyungc faanh meih hnyouv zingx. Faanh duqv meih caux yie benx ziangh doic, mbuo jomc kouv ndongc haaix hnyouv bun nqoi. Maaih sieqv dorn ziex dauh, yie meih hnamv meih oix, yie gengh dingc hnyouv hnamv meih nduqc dauh. Yie hnamv meih hnamv ndongc haaix, ndongc mba'hnoi caux hlaax yiem gu'nguaaz. Yie hnamv meih hnamv ndongc haaix, yie oix meih hnamv yie hnamv ndongc naaiv. Gengh sienx meih nyei hnyouv, oix meih sienx yie deix. Yie gengh laengz hnamv meih naaiv taux bun. Gorngv hnangv duqv meih daaih caux juang se, meih haaix nyungc lomh nzoih daaih za'eix. Gorngv duqv zoux cing-jaa, jangx deix cing suiv nyei waac, mbuo corc se yietc liuz kuh yiem. Yie hnamv meih hnamv ndongc haaix, ndongc mba'hnoi caux hlaax yiem gu'nguaaz. Yie hnamv meih hnamv ndongc haaix, yie oix meih hnamv yie hnamv ndongc naaiv. Gengh sienx meih nyei hnyouv, oix meih sienx yie deix. Yie gengh laengz hnamv meih naaiv taux gorngv, gorngv hnamv duqv meih daaih caux juang se, maaih haaix nyungc lomh nzoih daaih za'eix. Gorngv duqv zoux cing-jaa, jangx deix cing suiv nyei waac, mbuo corc se yietc liuz kuh yiem. Mbuo ih dauh yietc liuz kuh yiem. Laengz zingh oc. Mbuo haaix dauh oix maaiz ndau wuov biangh bun ninh mbuo yietc zungv performer, mbuo yietc zungv daaih maaiz ndau wuov. What's up, guys? At this moment, you guys wanna bring your leis, to give to our performers. What's up, Sue? And if you haven't bought any, you want to buy some, they're here on my left, to your right corner here, up here in the front. Laengz zingh oc. I got my first real